Nu, qui est assis la flava pordo tie? Ien. Ah, anca tiu mi ne vidis dum iom da tempo. Mi ŝatas tiu. Eble estas mia plej ŝatata tipo de malamiko en ĉi tiu ludo. Mi ne certas kial. Bone, do estas denove ŝaltilo. Nenio ĉi tie. Okay, ŝanĝiĝis ĉifoje. Certe aperis nova malamiko tie. Revenu. Bone, sed de kie venis? Ah, ĉu estas en tiu angulo? Yes, tiu, mi jam vidis ke io estas, ke estis io tie, sed nun estas do vojo. Ne tiun. La blua armilo estas tro utila por uzi kiam mi ne bezonas, se mi jam havas ne tre multajn kuglojn. Bone. Mi jam pensis ke mi povus eviti damaĝon en tiu batalo eĉ per tiu armilo. Okej, do tie estas malfacile batali je du flankoj samtempe. Bone, tiu almenaŭ mortis. Ups. Bone. Kie estis? Kie estis? Estis alia, ĉu ne? Aŭ ĉu ĝi simple moviĝis de la unu... de unu al la alia... truo. Nun mi aktivigis tiun alian. Kie li estas tie? Okay. Eso salía tía. Ah. Me avisa en caso en que mi pesca falis. ¿Tú vine podas venir a mí? Check. Mi eĉ ne kontrolis kien iras, kien kondukas tiu ŝtuparo. Bone, mi povas ankaŭ iri tien, fakte, kaj nun estas iom pli sekure. Okej, ĉu vi mortis? Ah, mi denove forgesis kion faras tiu ŝaŭsilo. Estas iom malfrue nun, kiam mi filmas ĉi tion. Okej, estas ŝaŭsilo. Do mi estas iom laca, do mi esperas ke mi ne tro malpli parolas ol kutime. Mi jam ne estas tre parolemulo. Ege, parolemulo mi diru. Kio estas problema, kiam mi faras ĉi tiajn videojn, kompreneble, sed ne gravas. No, eble gravas, sed mi ne povas fari multe kontraŭ tio ĉiukaze. Okej, kien vi estas? Iris.
Kiam kial tiam estas diabloj malantaŭ la ludanto? Estas estas kiel universa leĝo. Comprenas quién quién mi povas mi povis ne vidi tiun ĉu aperis nova io ĉi tie. Jes, ja eble tio estis tiu alia ŝaltilo kiun mi ŝaltis. Okej, tiu afema diablo daros kontraŭ tiu alia. Tre bonas. Sed mi simple mi nur volis kontroli ĉu estas io ĉi tie. Mi fakte havas la ideon ke mi ne esploris la tuton de tiu alia loko. Eble mi revenu tien unue por kontroli kio restas tie. Oh jes, estis tiu. Okej, do estas la blua. Oh, ne, che la muroi movigis. Movigis, tio ciam estas malbona signo. Mi credas, ne presca ciam. Ciu estas nur tiu unu diablo? Ok, do, tien mi povas iri tien, supren. Ca tio povas esti bona, ciar eble estas diversae aferoi. Diversae havindajoi tie. Do mi provo. Tiam estas labirintoj, la leveloj de Heretic. Mi scias, ke ekzistas pli modernaj ludoj kaj kiel Heretic 2. Estas Heretic 2 kaj kie estas ĉi tio? Oh jes, ĉi tiu loko nun estas aliaj malamikoj ĉi tie, kiuj mi povas ĉi tiel mortigi. Tio bonas. Eble nun mi ja uzu ĉi tiun armilon, ĉar estas tute sekura situacio. Do mi ne devas uzi bonan armilon, kiun mi normale uzus. Ho, mi ja povas iri tien. Sed ili ne povis iri al mi. Ĉu tio signifas, ke mi ne povas reveni? Ne, mi ja povas. Okay. Restrangaj kugloj. Kien mi estis diranta ion, se mi forgesis. Fek. Okay, do estas ovaĉo, kranio. Sekvas min tornado de ĝi. Kaj estas virinoj kaj aliaj danĝeraj amikoj tie. Ĉu ŝi mortis? Jes, mi vidas la koron. Fek, fek, ne, fek, pardonon. Ok, nu, ups. Ah, mi ne povas preni la vazon de fali. Mi ankoraŭ volas iri ĉi tien, do mi faru tion dum mi tranquiligas. Tiam tre timigas min tiuj ovaĉoj, ece la lastaj kelkaj renkontoj, kiujn mi havis kun ili, iris sufiĉe bone. Mi kredas. Oh, nun eble mi finfine ne forgesu uzi ĉi tiun armilon kontraŭ ĝi. Sed ja estas danĝera, ĉar estas angulo kiu kondukas suben. Oh, mi pensis momente, ke mi vidis ĝin. Kaj mi devas salti, ĉu ne? Mi ne volas tion fari. Mi revenos al la lafo, do eble ne, estas alia loko, alia flanko de tiu lafo.
Il va lui dire à Blast si ou Alia. Loco qui mi fidi santa e malanta tiu et amuro en la lafo. Ah, domi am interrompis alian afferum qui mi diris. Do yes, la lasta e calca batalo iris bone, sed mi ancora timas tiu in ovaciones. Oh yes, kai ci tiu armilo esas iom dangera, char esas iu angulo qui conducas suben. Nu, angulo citie sub tiu estas tiu ovacio kai mi povas trafi gin kai tiu citiu kuglo explodas kai tio signifas ke mi mem prenus damagion. Fek, mi devas tiun foion fugi de tiu tornado. Ĉu ĝi restas? Ĉu ĝi malaperis? Mi ne komprenas kelkajn foion ege longe restas tiaj tornadoj. Jen kiel mi priparolis. Fek, okej, mi ne volas uzi ĝin. Sed aliajn fojojn ili preskaŭ tuj malaperas. Do mi ne komprenas kial. Fek, okej, mi devas zorgi pri tiu kandellingo. Ĉar mi devas povi fuĝi tuj. Kaj do jen ne jen kiel ĉi tiu batalo povus esti tre enua kaj tre malrapida. Fakte mi povas iri tien. Ĉu tio helpas? Ili estas tiel timi aspectai. No? Fakte, ĉi tiu candelingo helpas min, ĉar ĝi ŝirmas min de la malamikaj kugloj. Jen, jam mortas. Wow. Tio estas denove rapide. Eble tiu unu kuglo kiun mi trafis de ĉi tiu armilo faris pli ol mi pensis. Kie vi estas, diabloj? Okay. Bone. Oh, ĉu mi vidis? Ja, mi ne kion mi pensis, sed ja estas diablo tie. Okay, do kie estas tie? Estas malantaŭ la blua pordo. Sed mi ancora devas provi iri tien. Ĉu estas maniero iri tien? Ne, ŝajnas esti nenio malantaŭ tio laŭ la mapo. No, mi iru tien. Verŝajne troviĝas tie ie la verda ŝlosilo. Sed ancora estas tiu alia corridoro che mi ne tutte sequis, ciune? Ok, do, ciam mi falas tien, mi ne povas reveni, do mi devo essere attenta.